Moie Kanner, hei si mer erëm bei Sicona Kids. Dës Woch aus der Hexekichen hutt där lecker Rezepter gewise kritt. Well gëschter fir jiddweree Feierdag war a mir iech kee Rezept konnte weisen, weist iech haut d'Nicole nach ee leckert Rezept. Jo genau Liz, mir maan haut Brennesselchips, mee ech wollt dat zesummen mam Tun maan an hee weist iech haut wéi dat geet. Ech ech maan haut mat menger Famill Brennesselchips an weisen iech lo wéi ee Brennessele pléckt. Et hëlt ee se sou vun ënnen, well wann een da sou mécht, dat deet net wéi. Dann huelen ech se sou an dann zack! An dann hunn ech. Deet dat dann net wéi? Ma well do sou kleng Hoer sinn. An déi ginn ëmgedréit an da dat ass just muusseg. Sou. An dann hei, dat sinn der fir déi éischt Kéier mol genuch. Dann brauch een eng Pan, e bëssi Kichepabeier. Deen heiten Ueleg, an et ass jo Brennesselchips, an op Chipse kënnt ganz oft Salz oder Peffer, mee mir man éischter mat Salz. An et brauch een eng Schossel, do kommen d'Chipsen dono dran. Sou, fir d'éischt mécht een den Ueleg dra fir unzebroden. Sou, dann. An dann den Ueleg op d'Feier. Do kann een sech gutt wéi doen. Sou, mir si souwäit. Lo ass den Ueleg prett. Et muss een en sou e bëssi um Feier stoe loossen, 20 Sekonne sou. An dann hëlt een d'Brennessele mam Still an dann mécht een se dran. Sou, ech menge se si gutt. Den éischten Deel ass scho mol fäerdeg. Stelle mer dee rëm drop. D'Schossel ass scho prett. Oppassen dass ee sech net verbrennt, gell? Jo, wann een. Also dat muss ee scho mat Mama a Papa man dat hei, he? Jo. Da leet een déi op de Pabeier. Ech huelen se mat enger Zaang an hei drop. Oh, elo hunn ech mech gepickt. Autsch. Geet net ëmmer, he? Geet net ëmmer. Kënnt dat gären nomaachen beim Grillen, e klengen Apéritif mat Brennessele frësch aus der Wiss gepléckt. Wann een sech da wéi gedo huet, och dogéint ass e Kraut gewuess. An dat weise mir iech sécher nach eng aner Kéier bei Sicona Kids, wéi een sech, wann ee sech bei Brennesselen gepickt huet, wéi een sech eng Sallef kann selwer maachen, déi dee wéi dann wechhëlt. Voilà, souvill awer zu haut. Vill Spaass beim Nomaachen. Äddi! Merci Nicole fir dat lecker Rezept, dat probéieren ech och mol. Kanner, lo sidd dir gefuerdert! Schéckt är Kraiderrezepter eran bis den drëtte Juni, vläicht erwaart iech dann nach eng flott Iwwerraschung. D'nächst Woch ass d'Thema, Natur, eng Plaz fir sech ze erhuelen. Bis nächst Woch, Äddi Kanner!